Sus. Hi, Mami. Sabi mo, hi, Ma. Oh, wag! Sabi mo muna kay Mami, hi, Mami. Love you. Dali, sabi mo kay Mami. Oh. Isa pa. Huwag na malikot. Diyan lang ikaw. Upo lang ikaw dyan para pipicturean ka ni Daddy. Ay! Kita ba yung swera mo? Yung swera mo, maano yan, oh? Mahuhulog, oh. Upo lang ikaw dyan. Upo lang dyan. Upo pa doon. Doon pa. Urong pa doon. Urong pa. Yan. Tama na yan. Wala na. Tinapon na ni Daddy. Wala na yun, eh, oh. Ano ba sabi ni Doc sa'yo? Ha? Oh. Sit lang ikaw dyan. Sit lang. Ay. Upo lang. Biyak ka, wag malikot. Ayos ikaw lang upo. Ayos. Ayos lang upo. Maano yung swero mo, oh.